En þá er ekki að tala um þeir leik breykja á mig raskandi, það er ekki það þú. Krakkarnir höfðu voru gaman á því. Spurning nummer 10. Veistu nú með, hversu oft kemur orðið sódóma fram í laginu sódóma með sálina sjónsmís? Þetta var 10. spurning. Nei, hinn er með hérna hans. Herru, þeir eru svo tölust af 10. Þetta er rosalegt. Þeir eru geggjæðir. Þegar, gefum þessu gott lapp. Í þriðja sæti, þá er komið af öðru sæti í flottasti bíla, flottinn. Og við þurfum að fá stemningum aftur.